44 ninaga. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Inipuan hapot. Mga tugang ligdi po sa DCGB. Mga kahaputan na ang sarong isyu malinawan. Asin ang sarong problema, masolusyonan. Yan po ang sa tuyang obheto kung nata po kita nag-iribahan sa programang Anhapot, mga tugang didi po sa DCGB. Ang mga helang kang atay, mga tugang arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon din taba. Tapos ang kaugbahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing maging maugmang atay. Taipuan sa bayan po ng proteksyong Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule para sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Selimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Selimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaw ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara. Mahilig uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Selimarin Capsule oral daw para daing tama nga tay, mas enjoy ang pamumuha. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Selimarin Capsule mabakal sa mga butika o drugstores nationwide. Mga tugang, kaso hapon, nakuanta ki reaksyon, mga tugang sa elected Governor Noel Rosal, mga tugang kanalbay, may kinaraman sa sitwasyon kanalbay electric cooperative ngunyan, ta sinda ang nagpuon. May kinaraman pagkatapos na ipaapod magkaigwa ki Special General Membership Assembly kan mga nakaaging albay aldaw dyan sa Albay Astrodome kung na nag-aratinder kita na mga konsumidores kan Albay Electric Cooperative. Sobra sa required number ang nag-aratinder. Asin ang mga tao nagdesisyon, mga tugang na halion so apik, ibalik mga tugang so aleko. Ngunyan, ang pinaghampang tang problema, mga tugang iyo po ang brownout, asin ang reklamo kan mga kababayan ta, may kinaraman po sa serbisyo kay ni. Siring mga tugang sa ngaya, pag may nagputok ang transformer, haloy ang palit. Kung may mga request para sa replacement nin mga poste, haloy mga tugang ang palit. Ha? Asin iba pang request kan mga kababayan ta. Di sabi kan gobernador, elected governor, di ko man yapig dinigaran na ako ngayaan sa nayaon ngaya ako duman, asin ako ngaya saro sa mga nanginot para ngaya sa pagpahali kan APEC dahilan duman sa halangkaw na presyo kan bills niya to. Didi po sa probinsya Kanalbay. Kaya lang ngaya, may mga kung ako ngaya dinahali, may pinaglatag ngaya ako ng mga dapat gibuhon para ngaya mapakarayang aliko. Kaya lang, paano ngaya ini? Dahil ngaya kita sinuwerte, mga tugang, dahil ngaya kita sa pwesto. Kung kaya, dahil nagibo, so mga dapat niyang gibuhon na ansaro sa mga nahiling niya, iyon infusement, mag-infuse, magdagdag, nin kapital mga tugang sa Albay Electric Cooperative. Hali sa LGU o hali po sa ampundo sa consignment na sources, lalo na po sa gobyerno probinsal Kanalbay. Di saro sa mga namensyon, mga tugang an may kinaraman tabi sa dapat panginutan, mga tugang kan provincial government ang pagtabang kaini. Ano? Tangani po na masolusyonan ang problema. Tabi sa napinaghampangunyan kan aleko. Kaya mga tugang, kasuhapon, actually pinag-text ko kasuhapon si Governor Rex Lagman. Si Governor Rex Lagman, tinag ko kasuhapon, kaya lang garo busy kayo.
di ako nasimbag kaya nagkataon mga tugang na nakuangkid ni Jimmy kay reaksyon. Ha? Kasi nagpasiring ini mga tugang duman sa Villar na interview ni Jimmy. Kasuhapon may na-report na kaining party si Jimmy, no? Buda kas bago sa alas 6 tang aga na news. Iguan nakipinaglatag na solusyon ang Gobernador Canalbay. Pero ipapadagog niya tungo niya na aga mga tugang ang bilog na interview ni Jimmy. Ano ang nailing man na solusyon ni Governor Grex Lagman? May kinaraman tabi sa pinaghampang niya to na reklamo as yung problema Canalbay Electric Cooperative. Ha? Panganay po na badangugta ng buslados. Ano? Mga tugang, uya po ang report ni Jimmy na salita, digdi po sa programa niya tungo niya na pag-aaga. Jim, good morning. Come in. Yes, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Purabiran sa tuyang baray tata. Gari may naka-informar sa tuyang nagantabay sa imo si Gobernador Atty. Grex Lagman. Habang nagpipli ako, baka pwede may announce mo sa number mo, baka mag-upon sa imo. Yeah. Pag-text ko siya kasuapon eh. O, bakit ba na? Baka iba na. Anyway, sige. Ang number niya to, at pagagamit ko kaya sa kuan, so sa kuyang unlimited call na... I-announce mo, baka mag-upon, pick up sige. ka. Ang number ko tabi sa Globe na lang para mas madali, 0966-203-0034. Ha? 0966-203-0034. Ulitin ta. 0966-203-0034. Gusto ko man talaga si Governor Grex Lagman ma-interview regarding sa bagay na ito. Siyempre, dapat nadangog kan mga albayano. Anong plano kan gobyerno probinsyal kan Albay sa likod kayan? Sige, Jem, go! O ni nata BBP, the personal experience kasuhapon kan gobernador sa GGL Caravan sa Banuan kan Hobilyar sa kunano an serbisyo kan Albay Electric Cooperative. Damaski so boses niya nagluluwas duman sa sound system dahil na masabutan tamaluyaan kurinte. Ngunyan aasumiro na ni Gobernador Atty. Grex Lagman ang paghanap ki solusyon sa problema yes kana mga albayanos unong sa daig katapusi na low voltage as in brownout digdi sa Albay. Sinustiniran man ini ni ABC Federation President Tristan Arcangel nakataning si Gobernador Atty. Grex Lagman naguron so duha. Ano nga ining problema sa Aleco? Ay malala na ngayang kami ngayang digdi sa Hobilyar matindi na ngaya dahil man pwede ka mga appliances na dahil ki ABR maproblema on da mga gastuson ngaya. Ngunyan as soon as possible time ngunyan na bulan ipapaapod kan gobernador ang gabos na mga alkalde sa Albay para mag-formular na pagtarabang-tabangan na ini pantayan na ang Aleco ang serbisyo kung ay guwanin mga irregularidad dyan pagabot sa top illegal na mga harabasan o kung ano sa mga respetibong mga lugares kan mga alkalde ang serbisyo kan kuryente sinda magpaburo barantay magtarabangan na tabi BP and kumbaga localization na ang sistema ang magsuprir man sa nakan problema so mga nasasakupan indang constituentes asin kung may kapabayaan ang sarong munisipyo natural apektado kabilugan Canalbay kita sa mga pa-relax sa na kita digdi. Ikadawang opsyon sa mga LGU na may mga pagkakautang sa Aleco total igwaman sa nangayaan ki talukadong budget. Dati baga may mga pinagsasabing may mga establishmentong darakula, may impluwensya, LGU, politiko, na dai na nagbabaraya, dai man luluwas bagaan mga pangaran.
Yan. Ngunyan, look out na ini kan mga alkalde. Localization na nga ni BBB. Magbaratang problema kan Aleco kwarta. Yes. Kapital. Bago di may padagos, masingit lang akong madali ha. Tamay punto duman ang gobernador na igwa mananggad ki mga local government units, syudad o munisipyo na posibleng may darakulang utang diyan sa Aleco. Bakulang iyan sa mga national government agencies. Amo nagaroyan target. Buda sa mga sorry po pero anibadig di ini so inot I do not kung na-settle na ngunyan ini. Pero kahit to may mga nagluwas na isto na may mga aram kita na igwa ki mga kampukan militar na mga darakulaon ng utang. Di ba? May punto diyan sigub na dapat iyan masingil buda magbarayad ta makadagdag ki kapital nagagapat gamiton kan Aleco. Ngunyan, Buda sa iba pang mga darakula man na establishmento de negosyo. pati mga LGU, Yan. Tabaka munisipyo. di kitang nadadangog na napuputulan na LGU o government agency, ang assumption baka nagbabayad kitol-tol. Yan. Pero Okay. sa pagbasa ko kan mga pahayag ni gobernador, gari may naisihan ang gobernador na may mga collectibles na dahil sa na natitingkog. Iyo, totoo. Nayapot ko nga sa gobernador. Anya ko, mayor na problema kan Aleco, base sa entrevista niya ko sa mga opisyal kan Aleco, kwarta. Iyo man talaga. Financial matters. Kaya dahil nagkakaarasikas sa mga dilapidated na mga bus. Tama nga yan. Ngunyan, tatawan nin responsibilidad ang mga alkalde na kung igwadyan nin mga collectibles so alkalde igwana nin direktang supervision o asin pagbantay sa kung paano ang problema kwarta idideklarar an albay nin state of calamity. Okay. State of calamity na dainin kwarta na iluluwas o dainin pigapod na quick response fund. Sabi kan gobernador, ibang diskarte ini na madeklarar ni state of calamity pero dainin involved na kwartang iluluwas hali sa kaban kan lokal na gobyerno kan probinsya. Yes. Okay. Uulwaton tabi BP so mga kwartang dapat talagang ibayad sa Aleco. Ayan. Tabaka man ang may mga collectible sa mga darakulaon, baka makatipon naman ginakulang kandidat. Sa pagtubod, ako sa basa ko sa gobernador, dako... Igwa. Iyo. Hello, madali lang. Tabaka, Yunus Pigahalata. Hello, good morning. Hello. Iles, good morning, sir. Po. May suggestion lang po ako kung para ma-appreciate mga kasabayanos Opo. regarding dyan sa kooperatiba kan Aleco. Ano daw po kung nadadangog suji sa kooperative, pati ba yung po ining kooperatiba? Sa ano po? Baka pwede po, ining disak po baga na kooperatiba? Okay. Tapos? Pati ba ining po baga ini? Ngunyan? Baka pwede po ini magtabang sa kooperatiba? Baka pwede siya maghanap kay gari consultancy o something na makatabang, di ba? Third party. Pura itong general manager sa Aleco, duwa-duwa ba pala posisyon kayan? Ikaw man sa Kamso, dapat siguro saro lang ang posisyon niya. Iyo. May punto ka po dyan. Okay. Mas pa rin na mag-resign na lang siya digdi sa Aleco. Salamat Concentrate. Okay, thank you. Sige, pag-una ko sa Pigalat na Jim. Sige, Jim, go. May punto actually, may tama man siya duman. Go ahead. Maabot kita sa puntong yan. Tabay August, may Green Energy Summit, International Summit, mga stakeholders na pwedeng makakontribuer sa ikakauswag kan Aleco, yan pag-i-restore yan. Dangugunta, nalawig na intervista niya to exclusive ta BBP ini Sige. sa gobernador kan probinsya ng Albay, direktamente kaso hapon sa Banuan kan Hubilyar. Nagkaabot na sa punto na talagang kayo po na maglaog ang provincial government sa problema sa Aleco. And talagang seryoso kami na magkegwang mga solusyon. But we need political will. Kaya kiponta ang tamang gandubos ng mga local chief executives, lalo na sa mga mayors because sa hiling ko, pasiring na kita duman sa garing kayo punganta na mag-declare the state of calamity. Because State of calamity. not using any funds. Ayaw natin gumamit na kahit anong QRF, yung mga quick response fund. Hindi po. Iba po ang twist dito. Gusto ko lang ma-involve lahat. Kasi kung wala pong magbabantay sa nangyayari ngayon sa Aleco, wala mangyayari sa atin dito sa
sa Albay. Patuloy po itong mga problema na to. It will just continue to fester. It will be a very divisive issue. And ang gusto po natin dito sa Albay, malaman ng mga Albayanos na ang governor nila invested dito. Emotionally, of course, sa lahat po na modern ways of really lowering the cost of electricity, invested din po tayo. Kaya nga meron po tayong tinatawag na Green Energy Summit in August. Pupunta po yung mga big players, international players, para tinanang Albay. Pero how can Albay, Legazpi, pero how can Albay be an attractive destination for investors sa energy? Diba? Kung hindi naman po maayos yung ating tinatawag na pagpapalakad ng Aleco, hindi natin talaga jurisdiction yan. Pero under the General Welfare Clause, alam natin lahat yan, bilang abogado, alam ko po yan, na kailangan natin pasukan yan. So, pasukan yan, initial mong gabi, manikil mo na kita. Hindi mo na. Gusto natin muna sa ano na kailangan yun. Account natin mga mayors, pag-usapan itong problema na to. Kasi hindi natin pwedeng i-assume na yung alam natin, hindi nang paniniwala ng mga mayors. Pati bang, of course, LG naman ba eh. Ngayon, ano pa yung nangyayari? At the soonest possible time, in June, definitely. So, wala na tayo mga pwede puntahan eh. So, talaga pasukin yung problema at maging part ng solution. Where solutions are rather than administration. Ayaw lang natin kung balikat at sabihin na okay na yung nangyari, status quo na lang tayo. Hindi, we can change things. Pwede natin pagbuhin yung mga nangyayari ngayon for the better. Okay. Mas masabutan ka mga tao. Kasi talaga overwhelming na ang reklamo. Masjid sa Unito, para formal sa turiste. Pinapupunan ko sa mga mayors na iba. Hindi ko papapod. Papapod. So after that, ano naman hindi ko makita? Wala ako ng participation in that. Because they will be the ones to make sure na sa respective locality sila, tama ang ginagawa ng Aleco. Happy mga end users po natin, mga consumers po natin. Pero kailangan din nilang malaman na yung mga utang sa Aleco, kailangan din bayaran. Nakakais kasi, nakakais doon yung Aleco, at ano sa mga problema din yan, di ba natin pinagkita sa mga kapitan. Yes. Naka-appropriate naman po yan sa bawat pondo this year na lahat ng LGU. Tulad sa amin, may pondo kami naka-appropriate sa pagbahid ng Aleco bills sa utang natin. So dapat i-release na yan. Para pagkaroon naman ng perang Aleco. Ng mga LGUs. Nasa sila may pondo. Lahat ng mga annual budget sa ating mga LGU may naka-appropriate amount sa pagbahid ng kanilang utang sa Aleco. Yes, nangyayari. Baka hindi pa. Nangyari lang noon, pagpasok ko bilang governor ng December 2022, na-force sila kasi kailangan ayusin natin kundi wala tayong Christmas na may ilaw. Pero dapat hindi one time, big time. Kailangan continuous, consistent ang pagbabayad po ng mga LGUs natin. Siyempre, kung magamit din tayo ng Aleco service, meron din tayo dapat bayaran natin. So, mga bilang duration ka, talagang mangyari sa Toros. Ako talaga within the month of June, yung bulan na ini. Magpuuna kita talaga in earnest, dialogue in earnest, sa gabos sa mga mayors, sa gabos sa mga stakeholders, ibang simbahan, ang social society, ang gabos tabi ng mga nasa baba. Para ba yung sinda? Paano mamalaw po ito sa probinsya? As the calamity, sabi ko kanina. Pagkakalandaan, kung talagang yaon sa mga parameters to declare a state of calamity, ang sarong probinsya has already declared its own state of calamity. Sarong isla, sarong island province, if not mistaken, sa part ng Mindanao. So, pwede pala talagang gamitin yon na basis para mag-declare na state of calamity. Pero wag muna tayo doon. Doon tayo sa mga dialogues, conversations muna tayo. Pero kung sa'yo kita nagpupuan mo niya sa power plant, ito rin sa Masinloc, coal power plant. Ito pa rin, ito pa rin sila kumuha, coal-fired. Kaya talagang kailangan talaga maging successful yung ating Green Energy Summit. Kasi ito po yung maging invest dito sa Albay na wala tayong ilalabas sa pera. Pero kailangan, we have to have our office in order. Otherwise, hindi ito maging attractive. Kung sino ka ma-invite dito sa Albay, pero yun ang state ng inyong pagmamanihar sa inyong kooperatiba. Aleco, for that matter. Dahil po nilugob magiging outcome plan, magiging effective flow. Kahit sa natin tingnan na angulo, kasi nag-engage tayo sa mga taong involved sa programa, sa isang problema, lagi may positive dyan, more than the negative.
laging mas positibo yan. So yan talaga yung ating marching orders for the month of June. Simula na ang pag-ayos sa problema sa Aleco. Sa Aleco, sa management mo yan, present, ano po yung type po nila? Well, alam niyo, sila naman po ay ginagawa nilang lahat ng kaya nilang gawin sa tingin ko. Pero, syempre, lumalabas na kulang pa. Baka siguro dahil wala talaga tayong participation. Importante, the LGUs must be involved. And the province of Albay will take the lead sa involvement na to. So, possible time, yes, ng Albay, yun ang mismohan, magkarga kung paano kawan yung solusyon ng Aleco Prophet. Exactly. Okay, last na rin pag-uusap kami. Any question? Okay, no more question, Your Honor. Any questions? Suggestion? Opinion, reaction? Oo. Pero sigurado ako may opinion mula reaction ang paradangog ta. Oo. Pero Jimmy, ang nahiling na solusyon ni Governor Rex Lagman, ding infusion of capital hali sa pundukan gobyerno, sa LGU, tama? Pag uminabot sa punto, ma-declare kay sa state of Calamity. Once state of calamity, baga involved yan kwarta. No kwarta, no involved money. Okay. O yan. I-involve pat mga stakeholders, pati simbahan, pwedeng hagadan niya to reaction ka na si Obispo. Iyo, no rin tabi, Jimmy, alam mo kaya ang simbahan, haloy nang involved yan kan mga enot pa eh. O di, Kahit involved baga sila rin mo yan. naging chairman emeritus, naging diniresignar bilang chairman dyan si Governor, si Bishop Bailon, no? Nagabot sa araw. Siguro sa ibang mga grupo kung paano yan magtarabangan. Pero ang hapot, no rin matiripon para pag-urunan ng solusyon. The soonest possible time. Soonest possible time. Si Yun. saan ma-initiate kang pagtiripon? Siya na nga Si gobernador. Governor, siya mapapod mismo. Oo. Oh, very good. Okay, sige daw. At saro talaga sa dapat, sige, itry kong apudan. Ang saro sa dapat kaining hagadan tak reaksyon, ang presidente kan Mayor's League, Si sa Mayor Albay? League Adrian Salcida, hanapon ko ini. Di ba paapod bagadaan ni kuha ni governor sa mga mayors na pagurunan kung ano ang dapat gibuon dyan. Locaton ko within as soon as possible time. Sige daw, paikutan daw sa imong satellite dyan, Dahil monitor. Okay. Kung sa NC, madangog tala mga boses ni Mayor's League Adrian Salceda tungkol sa bagay na ini pina-challenge kan gobernador na magtarabangan sinda mga government, local government executive magtarabangan, magbarantay para sa ikakarahay kan Albay Electric Cooperative. Total kita man sa naan ng susuroprer kan ngonyan kung igwa ni na mga aram sinda na mga daipa munisipyo na may babayadan sa Aleco dahil sa nanangangaranan kan Aleco sa kombinasyon gayod mga ahensya kan gobyerno mga may impluwensyang tao panahon na para sinda si Ringilon involved na digdigayod mga alkalde. Tabak ka man ang gadkudigwa ki mga amount na darakulaon na dahil nakukulekta kang Aleco. Buda, maramad ko sa Aleco, kumpara ang collection efficiency ninda, buda, nata, RCC at mga darakulang accounts na basta-basta na single key on time. Iyo. Di ba? Tutukan ta ini. Haros gabos isipon mo guborobangge ang pagtarabangan tayo, di buda Jimmy, yan ang mga effort na live tan sa radyo, ipadangog ta kung anong solusyon. Parte kita kan solusyon dahil ipadangog ta, i-live ta sa radyo, sa Facebook. An Aleco nagiging kausanin pagkabaranga, kausanin mga pagkadaragit. Tarabangan na ini dahil kung ano pa na mga barasulan magtarabangan na kita mismo tututukan niya to kung paano ini kunwari niyan ma-start dyan sa Hunyo na baga iyo kuli baton tutukan ta dyan si gobernador ano na nuarin tabi go ano na ang mga solusyon ta ang karat ang katurog kan mga tao biritin baga karautan mga appliances at ako nga ni Baya permi nga ni kasubanggin ang iturog ako las dosi kang puro palsok na naman nag-imat-imat kaya nga ni pati ang pagsailon ko apektado na time to participate and to exert more effort para sa
papapakaray kan Albay Electric Cooperative. Namerintera na, naggawa na, naglantad na ang gobernador. Tuminaram na ini, sampangan kan publiko, kasuhapon sa Banwaan kan Hubilyar. Mabuhay ka, BM Jim. Thank you so much. Yan ta BPP exclusive, first heard yan sa DCGB. Jimmy na salita, DCGB nyon. BM Jimmy na salita. Ano nga yung BM? Ako ba ng board member tabi? Di ba? Di ba? O yan sige daw. Yun na yan mga tugang ang mga reactions. Yun ang statement kang gobernador, may kinaraman dyan. Hello, good morning. Good morning. Hello. Hello. Hello? Hello? Good morning po, ma'am. Good morning. Kooperatiba kita, di ba, sir? Yes, ma'am. So, under the Philippine Cooperative Code, Republic Act 9520, Opo. ang membro may karapatan na maimpormaran tungkol sa financial status and condition kang kooperatiba. Iyo. Kung ikaw kay mga collectibles, na ito ang pigataran sa mga membro. Iyo. So, it includes the right to access financial statements, such as income statement, cash flow statement, Yan. other relevant documents. Takita ba na, pag di ka nakabayad, may multa. Ay, rimati baga, madam. May O, surcharge multa baga. kita. Tapos, Oo. dari na kita buwabo kay ka kung mapila ta due date. Oo. Na kung ba due date, Yes. piputulan. Napwede yung piputulan. Napod ko. So, makuman kita kooperatiba kung siring. Yes, Ang kooperatiba, equal rights ang membro. Nyan. Kung may mga tauna na nagbabayad, yes, bigang supply ang pakikuryente, dahil man pigpuputulan, dahil man pigkisingil, dahil man ki-interest, dahil man ki-multa, Yan. pud mo kaan. Ako ko may term akong bubuhian ko. Di ko sabiyon. Aram ka tao kung siya mga may utang eh. Iyo baga. Aram Okay. iyan, may ka na dapat, diba, ma-label ako difícil na. Pero aram kang tao kung siya may mga utang. Iyo po. Million pati. And the fact is, nagtitos, igo nga ni, baga pig news ka muna, nagbakal ki, ano nga ni ito, so nagbakal si Damis mo kang, nga nilang na mailawan sila, sila nagbakal kang, yan, kakayan so Aleco magbakal. I-install na lang kang Aleco. So, ibig sabihin, the members are willing to contribute as far as they can afford. Opo. Okay. Siguro dapat mag-second collection kita. Second collection. Kudukon pa ka dyan, madam. Ano nga mga tukang unatabi ngayon para sa mga anak. Para ngayon sa- Ikaw nga kita second collection para ngayon sa... Siguro dapat nga di buhon ka. Iyo po. Okay. Second collection. Pero sa totoo lang, sir, ito, nakakadanyar ang mga may utang na milyon Iyo ito ba? ay nagbabayad, ayahay sinda, nagkikita ang mga business sinda, nagkikita sinda, pero dahil sinda nagbabayad. Yeah. So, pobreng tikoy na minimum wage earner, nagkukumahog magbayad, natatakot maputulan. So, we are not a cooperative. Bakit kita cooperative, sir? Yes. Kita ba ang pag-treat ng mga miyembro? Okay. Pero yan question nun. Yes. Siguro dapat mag-question kita kahit pa korte na, no? Korte. Halabig naman na uroron yan gayon. Iyan ang araw, yun ang namin yan. Okay. So, dapat lani, gusto kitang right to receive annual report. Dapat mag-annual report na Ilang sitwasyon? right to vote on financial matters. Yeah. Dapat during we will have to they will have to present to us the budget, the whatever allocation, etc. And it should be approved. Apo. Miyembro. Yeah. Dahil nangyayari. So, anong klase? Muro-muro lang ang nangyayari, sir. Yeah. Okay. Oo. Yeah, Kaya po.
Siguro, sir, kung mabilib na talaga sa DCGB, kung kami doon sa website nito, sa mga may utang. May utang. Yung nga, pabako ang ngani, kung ang problema kung paano mako ayan may utang na Ay na may right kita as members kung sino Na may maaraman. utang. Ayo. Oo, pwede mo yan ma-compel. Pwede mo sinda, maapot. Oho. Ako member. I can go to Alec and say, sisa may utang. Sisa may dyan. utang. Ako nga rin. Oh, di Oh. ba? Kung da itaw sa tuya, paano daw adi? Alam mo, adi tinao. I have the right to information on financial matters. Iya. Karapatan ko under the Republic Act. Hello? Yes. So they have Correct. to supply me with the information. Yeah. No. Dapat ipastil iyan sa puto tayo may utang talaga. Nagkatago sila. Diyan. Pero ang tao na yan na utang na yan. Oo. May multa ba yan? May Yan. interest ba yan? Mhm. So Okay. yan ang mga apod, sir. Yes po. Mhm. O, di ba sabi ko kaso hapon na dapat sumala sa pwesto at isang daw si Governor Lagman. Oh, yan baga may magayuno ng paliwanag kay Jimmy. Kaya nga ni, Opo. pero ang sabi niya, pwede talagang ma-technical siya, pwede magluwas kay kwarta ang gobyerno. Yan. Pwede talaga, may technicality talaga. Yeah. O di nga yung nga nagsabi ko, second, third, fourth, fifth collection. Okay. Salamat, Sige, sir. bye-bye. Alright, okay, sige. Aha, okay, sandali lang ang dapat gabos na efforts kan Aleco aligned maski sisay iyan na politiko o pulano. Yan, sabi kang reaksyon. Sabi kang sarotang texter, how I wish those motherhood statements of Gov. Lagman will really be of help. Dapat nasa strategic level of thinking na ang approach as well as whole of province approach na. Yan. Thank you po sa mga reactions. Tabi, dahil po pwede magbayad sa bayad center after due date, may amount na duman ang bill after due date, baga. Yung, actually, may point ka, nataday magbayad sa bayad center na after due date, may amount na duman sa bill. Natataday kaya singilon ang darakulaon na bayadan, pero sa mga pobre, basta may duwan na resibo, piputulan tulos ninda. Good morning, Sir Henry. An marahay sa labaon. An marahay na hagadan sa politiko nakadakol ang kwari digdi sa albay ngani ang oras ipahiling ninda agrangay kan gabos na butante sa albay para't matuldukan ang haloy na problema sa Aleco puro na sa naayan payaman matamis natataramon ipahiling nindo politiko pagpadaba nindo ang albayano. Thanks from Kamalig. Yan. Maray na ito. Maray na aga po. Alat ko na. Alright. Since vital installation ang government office, day talaga ang basta-basta pigpuputulan. Pero dai man sinabi na dai sina magbayad. The election of duty na obligation na magbayad kaya ngani may finance officer o kaya budget officer. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ipa-review mo kung ang concern sa local utilities pwede mag-declare ni state of calamity base sa Republic Act 10121 in its IRR. Haputa si Cedric Daep. Yan. Sige, taputon ta. Tabi, pag-abot mga tugang kangal daw. Yan tabi, mga tugang ang reaksyon kan gobernador. Ang paliwanag kan gobernador may kinaraman dyan sa bagay na actually ano daw kung baluntang apudan si Governor Lagman ngunyan alas 8:20 na baka lamang masimbag kita kan gobernador ay sara pwede ka mag-draft letter kay Engineer Boksit inibitaran tanig di sa programa nga hapot tama maray daw ang session ko pwede daw ang session ko ngayon. Tega may oras baga sinda duman kay Mar, duman sa karo kay Pio kay Mar. Anong oras ito kada ngunyan ito ngunyan Ronald. Ngunyan ito so Aleco. Gusto kong ano pa ding Mar? Ngunyan kay Pio. Di ba? Pero gusto kong imbitaran si Engineer Boksit sa programa kay madrap kitang formal letter no tangani na elituntan the state of Aleco. Yan. Anong sitwasyon kan Aleco ngunyan? Imbitaran ta kung no rin siya available na. Ngani na magkasarabutan kita. Ang pagboto para
ang nagboto para sa APEC na LGU mayors, iyo anday nag-cooperate sa pagbayad laban sa Aleco. Igwa ka yan, dahil man gayon. Fluctuations, volatiles, nasa technical issue yan, panahon pa yan kan APEC, kaya dapat yan palitan mga technical tao sa operations. Sige, we'll try our best mga tugang na maimbitaran digdi si director, tapig apudan ko si balong kung apudan si governor. May number ako kay inakon. Di ko aram kung number niya pa ini. Tabi, baka lamang makauron tango niya na live. Dili po sa DCGB. I-reiterate itong ibang nagkapirang kahaputan ta, mga tugang na, itong hinapot ni Jimmy, buda tabi, digdi po, mga tugang sa tuya na programa. Ngani na, ang hanapon ta digdi talaga, solusyon. Solusyon ang napunta, sin magtarabangan, tasalbay, igang mga tugang kigibuho na sa Agosto, nagiring iyon ang number Iyon ang number. Alright. Sige. Anyway, sa Agosto, igwatabi kigibuho na Energy Summit, no? Tangalbay, Provincial Government Balbay, mga tugang, nagpirmahan iyan sa sarong memorandum of agreement kasabay tabian Philippine Climate Justice Movement for Climate Justice, no? Na by 2030 ang Albay 100% renewable energy. Yan ang timeline 2030 dapat po renewable energy ang probinsya kan Albay ang gagamito na kuryente. Kaya may energy summit nagigibuhon tabi sa gari August ito. And sa pa itong pigasabi naman sa interview ni Jimmy na Green Summit, iyon na po ito. Pero ang mga kwanduman, mairintram, iba-ibang mga stakeholders hali sa sa Pilipinas, whatever, na may contribution sa pagproducer tabi ng green energy. Yan po na renewable energy. So paggamit ka geothermal, paggamit ka na solar, paggamit ka na windmill, paggamit ka na ibang mga solar energy. Yan na water, something, etc. Ayan na sa iba pa na mga teknolohiya na nagagamit mga tugang para makaproducer tabi nin kuryente. Yan ang direksyon By 2030, dapat 100% na ang Albay nasa renewable energy. Alright. Sige po. Anyway, klarado naman itong pahayag kan gobernador, mga tugang sa interview ni Jimmy, kasapon kang ini magbisita, duman po sa Jovillar. Alas 8:24, tanagring po ang cellphone number kan gobernador para po mga tugang sa, iba naman ang gado. Iba na ini na nakuha ni Jimmy. O sige, pagka-commercial balong kong apudan tabi, i-text ko ini, na number na pinarward sa ko ni Jimmy na salita. Alas 8:25 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dito, digdi sa puso ko, madaba ko, segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan.
NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. The search is on. Mutya ng Tabak 2024. The City Government of Tabaco, under the leadership of Mayor Crisel Agman and the Mutya ng Tabak Executive Committee, invite you to join the search for Mutya ng Tabak 2024. To qualify, she must be 16 years of age, but not more than 25 on the date of proclamation night. Must be a Filipino citizen, a native of the place in Bicol she's representing. Must be a Bicolana by birth or by blood. Must have reached high school level, of good health and good character, and has never been a mother. The search for Mutya ng Tabak 2024 is on. Mutya ng Tabak will receive 200,000 pesos. First runner-up, 150,000 pesos. Second runner-up, 100,000 pesos. And Mutya ng Tabak Tourism, an exclusive title for Tabaqueña candidates only, will bring home 75,000 pesos. The search for Mutya ng Tabak 2024 is on. Screening and presentation of the 20 official candidates will be on June 8, 1 p.m. at Tabaco City Hall. So be part of this prestigious beauty search in Bicol. The search for Mutya ng Tabak 2024. For details, please see or call the office of Councilor Insit Tango, second floor, Tabaco City Hall. Mobile number 0956-077-5454. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata yan an sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya idolo padabata si Adrian Salceda tunay na aki kan tercer distrito Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo Adrian Salceda padaba siya kan masa alkalde kan Pulangi mayor Nonoy Kap ikana Adrian Salceda pag-asenso na matitra banuan kan Pulangi kay mayor Nonoy Kap Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right man.